Kardom, pini birta arju-iktha, pini Prime Time News thanbangpi neli Imoni Teronpi. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-iktha. Tovar kave ajok Saro arong arat kaningri. Scooty pen Alto kachetong ajok inut abangphu ahiring tangrak pen areng ahu keso. Chandra Bey akulat ingnam angnar kephangnopi. Nilip ahavar Upper Deikrum along pherememe abirta keklang. Diphu Police Station keparlo Diphu Medical College anat kedambom atovar along Fire Brigade Office adung along pini anerlo porphai hini apor malom ihum Alto lapen scooty ahiring tangrak pen kachetong ajok scooty kevek abang ahiring tangrak pen areng ahu sonanglo. Kachinidun ateng ke jongsi helmet mate apu kachekup ahormu le do asonte thangtheji apotlo sita nonke helmet kavedet ajok la-an kepho nanglo. Lasi DTO atum helmet kachekup nangji pu ahukum pipedet ma, lason ateng pulote bike kevek atum penang an apran kedam lapente areng ahu keso kedo-oji angreng. Diphu pen birta pangdakpon Vicky Singh, News 24 Karbi Anglong. Nijang Karbi Anglong keparlo Saro arong along nonpu anta tovar keme longdundelang. Lasi pini Saro arong along methang arong isi thurpak pen tovar kaselam asai keklempon. Along tinamai along ta BJP asong atum Sabka Saath Sabka Vikas pu adi angchun kaningjever alam ke lam jongjonglo pusi Saro arong arat atum pen aning kipung alamthe chepaklang. Lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang seta Bithung Rengthama constituency arlo detle kelang kechari kali, kaprek kaprek a constituency arlo seta tovar pen chenglok lang merhing anta kaprek kaprek adim ibomlo. Bonseta Bithung Rengthama constituency angkang Saro arong tovar abang nangpipedet pu dongdam un-e. Bonsitame contractor kachekrong Sanjeev Ronghang abang amethang ale jongjong aphan lone mate ilitum kachinghon nei CEM Tuliram Ronghang aphan apharlo kachojor chot lone Saro arong arat atum karjupon pedo lapen manghu prongsi dokoklo pusi chethanpon. Lasi non kevangji MAC election aphrang aphrang tovar abang nangpatangpivek nangpo pusi havar arat atum pherangke athengno nangpachinidun. Dongkamukam pen birta pangdakpon Robinson Rongpi, News 24 Karbi Anglong. Assam angkangpi pen anparta Karbi Anglong district arlo kaike amat ta ingnam angnar pen ajok rat atum kaike ta kedo kethak kasiksak dokok anpin. Lasonsi lakha ingkoi ra pho Nilip MAC constituency keparlo angbong ta kaike ta ingnam angnar pen kesung anat rat atum jok un-e. Lasonsi adap porphai hini ra chitim apor malom ingnam angnar rong vangsi Chokihola Borsali Teron arong amekar Chandra Bey akulat tong tekang phunphunlo, laso ajok penang an kenahok dolo. Pidun dak Borsali Teron arong amekar neli, neli men Sonlo Bey. Neli hem patui ajo porphai baji hini ra chitim malom la. Habit angnar vangsi neli kulat tong kangrare detlo, wall anta phalang no-etlo. Lasi dukan ahormu seta kenahok dolo. Lapu-an chot ta kali rong angbong pusitame adon adon ahem seta lason hem phalang nokang lason dopiklo. Lasi department ahin pen seta netum laso habit angnar amarat pi pen chepajokji aphan netum aphan asabak nanglangji ma department, forest department ahin aphan ta choningrilo. Lasi non la neli hem adukan akulat ketok la pini anchot kalilo. Abatai dopiklo, lasi batai thompilo. Batai si abang forest department atum seta alangtum vang pen nanglang. Lang pen gute seta langponlo. Seta pini arni ta laso asabak pini avarsai nangpi ma pusi longdun-e la. Anchot lo. Lasi rat pen kachingripon ke Forest Department lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum nanglang charidun ra labangso kesung pen nangpajokvek nangji pusi chiningripon. Chokihola pen birta pangdakpon Anilson Rongphar, News 24 Karbi Anglong. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati pen kehelo kilometer 18 sosi arong along banghini osomar atum ok kachiri dam ahut pangthekthekthe lapen ot langno atum apran armudet lapen inut aphan ribomlang. Monit hijan kachinghon kangjinso kavepin asonsi nangmandet. Paipai achiklo niphai 28 arni Jirpipi langroi along ok kachutur dam arni kangsam ahem anta chevangvedet ajoine tongsekot pen api apo rong asor atum chingrumsi kiribom ahut inut aphan ke longlo bonta inut aphan ke longlelang. Kethitang abang amen karlitang Subita Hansepi arta ningkan 11, apo amen Dorsing Hanse lapen apei amen Manai Terangpi. Kiribomlang oso osarbura amen lake Son Ingti. Lasonsi kethitang arpum kelong ateng pulo tangte aphu along ketheng asin do bonta kaprek amek angpram ave. Pini adap porphai 6 apor malom birta longsi Chokihola Police lapen Borpathar Police chelangsi pherangke abitung atum ta ahok klardak abirta kelongji aphan adim aklong an palidamsi ingnam along kethitang abang arpum theklonglo. Koson pensi kethi abirta police atum postmortem aphan pondetlo. Labangso kethi apostmortem angthek ke non amat birta ketokbom ahut anke postmortem angthek longlelang. Nilip pen birta pangdakpon Anilson Rongphar, News 24 Karbi Anglong. Pini abirta lapu-ansi kangton-iklo, tumi thakmi, kardom.